Sebagai ketua RT di sini, saya mengucap syukur terima kasih. Yang mana pekerjaan Pak Bolot ini kayaknya akan sedikit menuju kesuksesan. Ya, maaf aja maklum Pak. Ismail sih nggak di sini, nggak di rumah. Dia sih disamain aja. Ya orang tahu udah bagaimana, saya udah payah bilangin Pak. Bukan itu, bukan. Kalau ngomong belum denger udah nyampur aja sih. Lo harus diajarin di rumah. Iya. Dia kagak susah nggak denger. Jadi Pak Mali ya, Saya Pak. kita harus bisa memaklumi. Karena Pak RT kita ini kan bukan kita baru kenal dengan dia. Kadang-kadang memang tanggapannya jauh berbeda sama kita. Coba itu nggak ngapa-ngapa tawa. Ya Pak. Apa itu? Memang maksud saya juga begitu Pak. Tuh. Kita supaya ada peningkatan di desa kita. Tuh, coba aja kemana itu katanya itu. Ya enggak?